Itu bekal kita menghadapi yang namanya sakaratul maut. Iyaro narekko meloki magguru la ilaha illallah, tapassikkiri tubutta, tapassikkiri atitta, tapassikkiri nyawata. Iyako tabacangi Fatihah aleta, tita aleta. Isemmu itella tita aleta. Ya, itella tita aleta limaewe. Nasaba iye limae pene mega, mega kedona. Ya, tita limatta. Pekkoni sas ko degaga limatta, ajeta tita. Ya. Ko puraki massempajang, tabacangi Fatihah aleta, namoni wekka ciceng. Nappa tatutu, walekki baca-baca di. Supaya de to mate manrasa-rasa. Kege itella de to mate manrasa-rasa. Itella de to mate manrasa-rasa, engka tau sibawakki. Engka tau lalengiki. Engka tau mewaki siraga-raga. Narekko puraki massempajang, goncinna siddi di. Narekko puraki massempajang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala asyrafil makhluqat, Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa sahbihi sadiqina ilal khairat. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, tsumma yumitukum, tsumma yuhyikum, tsumma ilaihi turja'un. Sadaqallahul aliyyul azim. Bapak-bapak dan ibu-ibu, para tamu undangan jamaah takziah yang sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, alena tomalebbita Bapak Kepala Desa Paku beserta rombongan yang sempat hadir, alena tomalebbita Bapak Imam Masjid beserta seluruh rombongan, wabil khusus jamaah atau tamu undangan jamaah takziah yang insya Allah kesemuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita hadir di tempat ini atas undangan keluarga almarhum Beddu bin Baco. Kehadiran kita di tempat ini, pertama, engkaki tudang sipulung mancaji pakkurru sumange untuk keluargana almarhum, makkedaewe, insya Allah kepergian almarhum ini akan membawa kebaikan dan amal solehnya menghadap kepada Allah dan diterima di sisinya nanti, insya Allah. Nainappani mammagi-magi sininna tassalana almarhum riaddampengi ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu kita juga hadir di tempat ini memberikan doa. Semoga insya Allah kepergian almarhum di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala mendapatkan tempat yang terbaik di sisinya. Amin ya rabbal alamin. Dan yang paling utama, iyanae tujuanna taksiawe, iperingerangiwi aleta idi to tuae. Magaro matu modeleta mate. Ibu, Ibu, pura moki manre? Alhamdulillah, 5 jam tu ya maccarama ka. Bisa? 5 jam. Siddi cia cau, siddi cia paja. Ire lalenna atuo-tuongeng linota yae, Parellu ipahang madeceng makkada, aga isappa tuo lebo'na tanaewe. Pertama, yang kita cari hidup di dunia ini mancaji seddi ata yang engkae turusi parentana Puang Allah Ta'ala. Untuk aga? Untuk sappai pekko carana namateki, nacappuri deceng. Iyamiro. Iyako ilalenna totongeng linota yahe ipahang makkada, dalam kehidupan dunia ini kita ini hamba, ataki pole ko Puang Allah Ta'ala. Musti isompa Puang Allah Ta'ala. Nainappani narekko assompangetta ibadata makanja, insya Allah kita akan kembali kepada Allah pun dalam keadaan baik. Atau disebut dengan husnul khatimah. Iyaro cita-citata idi to tuowe. Cuma pallawangenna amatengetta, engka aga-aga nataroangaki Puangnge, iyanaritu linoewe. Idi paggallungnge maggalukki, maddare-darekki, makkantoroki, mappalaoki. Tetapi jangan lupa kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya engka dua carana tauwe tuo lebo'na tanaewe. Pertama, engka tau hidup sekedarnya saja. Sekedar hidup. Yang kedua, engka to tau tuo lebo'na tanaewe engka tujuanna. Tahu tujuan hidup. Kega yaseng sekedar hidup? Iyanaritu engka tau tuo lebo'na tanaewe menuru hawa nafsunna, de'na melo yatoro. Elo-elona pa. Iyatona he mancaji lasa ri tengngana masyarakat e. Iya maega. De'na melo yatoro. Manessa selleng. Tetapi de'na pigau'i parentana Puang Allah Ta'ala. Manessa masyarakatta, tapi siladdaki patujui alena tu ri makkasola-sola ri tengngana kampung. Dia sekedar hidup, agi-agi napigau tauwe, iya to napigau. Napahang makkada iyaro itella amatengeng manessa. Iyana goncinna he. Al mautu haqqun. Iyaro itella amatengeng anu manessa. Niga na kira-kira ko pallawangatta de' namelo mate? Takkagare limatta. De' gaga. Melo manaki mate, Ibu di? Meloki mate malam ini? Iya tona rajina, fa utanaiki denre, meloni mate? Iye. Iye wenniwe, aja jolo. Na iyaro itella amatengeng siap tidak siap harus. Siap dia itu. Tapi masalahna ya he. Ipahang makkada itella amatengeng rumusna anu mannessa. Tidak bisa kita hindari. Musti kita lewati. Selama kita hidup, tunggu yang namanya kematian. Tetapi pertanyaannya, apakah kita sudah siap? Tentu pappebalinna ri sesena idi to mateppe'e. Yang kedua tadi, orang yang punya tujuan hidup, dia akan selalu mempersiapkan dirinya menghadapi yang namanya kematian. Mappammulaki moto tinro lettu matinrota matu, itu selalu kita siapkan. Bukan berarti agama melarang kita untuk makkalawang, ye de. Akkalawang matoki, tapi tingerangi bokotta. Dalam bentuk ibadah, kita punya kewajiban. Islam ini sudah mengatur, "Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Iyaro agamata natorokangi yahe hukum-hukum dalam agama kita ini supaya aja nokkomi bawang lino melo massennang-sennang. Okko toki ahera. To melo to bahagia. Melo toki massennang-sennang, jamaah sekalian. Ibu. Ibu. Tabe di, tapaham moga je basogi itu? Ka pole Jawa koe. Ora iso, ora ene, de makkereso, de mabbene. Hadirin hadirat yang kami hormati, saya kembali, jamaah sekalian, bahwa kematian itu harus disiapkan. Harus disiapkan. Pada to lebbai laona narekko engka tau melo manguju ke Makassar atau ke tempat lain. Tentu dia sudah mempersiapkan satu hari sebelumnya. Ingerangi neneta riolo, de baja wettu jokka tauwe, we sadia manenni bokonna, mareppini tase'na, jaji burasa'e, jaji pakkanreangnge, ijampu bammani. Itu masalah dunia. Bagaimana dengan akhirat kita? Dan kematian itu Mysterious problem. Degaga missengngi. Tappa engka bawammi, na sementara ilalenna agamata, degaga istilah mate mendadak tauwe, degaga. Bapak? Oh, Bapak. Bapak e si. Taddampengka, Pak, di. Pak, rata-rata tu kasi buranewe istilakangngi mate mendadak. Di. Weh, silolona lisu pole galungnge tappa majana seddi matteru mate. Tanennangi lakketa, Bu, di. Tanennangi kasi, patuju kopinna ku ele. Tidak ada dalam agama kita ini bahwa engka itella icidda. Justru orang yang punya tujuan hidup ini, orang beriman ini sudah mempersiapkan dirinya. Mappamula matinro, lettu moto tinrona, pusti napassadia alena. Aga bacana narekko meloki matinro? Bismika Allahumma ahya wa amut. Jadi matinroki lagi peringarangi alewe. Apalagi sadarki. Ya. Apalagi engka matinro tudang wite monri. Sadarki he. De, tinro moki, Puang, tinro moki. Manyameng toro na sedding. Ya. Kematian itu sesuatu yang perlu kita siapkan dan hanya di dunia ini berlaku yang namanya amal perbuatan baik. Yako mateni tu matu ipertanggungjawabkanni sininna pangkauketta. Nah, inilah nanti kita cerita 4 jam yang akan datang. Hadirin hadirat kami hormati, na bola mo yonro yase tu mabbenni. Yang namanya kematian itu, jamaah sekalian, pertama, upasaki denre makkedaewe anu mannessa. Nigi-nigi tau, agi-agi modele'na, musti nola itella amatengeng. Namoni maladde tapoji beneta lakkaitta narekko pole amatengengnge, musti napassaraki. Namoni malolo. Mohon maaf. Beberapa minggu yang lalu saya punya sahabat di kantor itu, di Kementerian Agama, nappai 20 anakna, mate lakkainna. Ya. Mate lakkainna. Manenna manengngi tauwe. Weh, malolo emma'na, malolo benena, anakna kasi nappai 20, de'pa naissengngi bapakna, nalele pammasena Puang Allah Ta'ala. Itulah kematian. Yasengngi mallepperui rupa tauwe, mallepperupi amatengengnge. Tidak ada. Makanya itulah sesuatu yang perlu kita siapkan. Jangan menganggap bahwa kematian itu adalah sesuatu yang perlu kita takuti. De' to naweddikki matau ladde ko matengengnge. Ino udah denre protokol siladde, majuki liseri yolo. Justru itu damunri matu mariolo. Mariolo madde, apa munriwi. Aja tu salah paham. Iya. Justru orang yang takut mati itu cepat mati. Iya. Justru narekko pene mitauki tu, nama mata pe mapeddi wettanna, tena toga na iya nai. Siladdeni mabbura. Ternyata madisingi, magalai, jokka-jokkami, namajana seddi matteru to mate. Engka to malasewe he, mabbuleng-pulengnge ni depa namate. Jadi, saba maneng mi ero. Makanya kita sekali lagi jamaah sekalian, persiapkan diri kita menghadapi kematian. Dena wedding capa. Iya. Apalagi dalam agama kita tadi yang saya sebutkan, tidak ada istilah mati mendadak, tidak ada. Yang mati mendadak itu orang yang tidak mempersiapkan bekalnya, mempersiapkan dirinya, yang masih menunggu dirinya taubat, kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dena padi dia he, rajingi massempajang, makanja ibadata, makanja siolompolotta padattu rupa tau. Itu semua orang yang sudah siap. Jadi ketika dia kembali kepada Allah, engka mo bokong nabawa lisu ri pammasena Puangnge. Beda ketika ada orang yang tidak punya tujuan hidup, tidak punya arah hidup, sekedar hidup saja. Ai de topa malolo mopa. Aja sana yolo. Ya. Macoa-coa pa matu nappaka lo massempajang berjama. Pole matu malampe umuru'na, ternyata turi malasa lettu matena. Nappai macinna, we, macinna ka saddi lokka masigi e, massempajang pada tauwe. Aga na meloki lo masigi na male, kennani tu stroke. Turi lenga mani ko bolana lettu matena. Nauzubillah min zalik. Jamaah sekalian kami hormati, saya kembali bahwa tentu kita sebagai orang yang beriman ini Rumus kita adalah sesuatu yang kita persiapkan sebagai bekal kita menghadapi kematian adalah hal yang mutlak, harga mati. Ya, harga mati iyaro. Pokokna passadia memanni tabungatta. Aja nakko bawang lino engka tabungang, ya, okko bangnge. Tetapi ada investasi akhirat kita yang sudah kita siapkan ketika nanti ajal menjemput, engka amal jariata. Nah, sebelum saya bahas ini amal jariah, yang kedua tadi tentang bagaimana kita menghadapi kematian, pekanjakiwi siolompolotta padatta rupa tau. Hubungan kita sesama manusia. Aja na je mega ladde bombeta. Bapak di, pak bapak-bapak itu napoji ladde si bombe-bombe. Mai tapi cawa, Bu. Taddampengeng ka di. Iyako witai makkukkuangnge, riolo pong riolo tu makkukkue. Kalau saya lihat, rata-rata narekko masussaki, tau macawe'e, seng tau mabelaimi, mewaiki. Engka tau irita, liwe' i baccinna. Isenna mateki, we, ternyata alena mariolo makkai wujuta ko masigi'e. Nabawaki lokka kiburu'e. Engka moro sahabatta hini tete bawammi. Tonga garo? We, labani. Deni gaga tau mabessai. Mappakkomiro. Sementara engka tau de to sisseng. Bahkan purai bombe, tapi maladde manenneng. Tongengngero nacaccaka, tapi engka nengka wettu nabessaika, nabantuka, iyanaro uwingerrang. Alena na makka wujuta, bahkan alena dioki. Alena kiarangngi kuburu, ki kalebbota. Tapi masalahna makkukkue iritami mata tauwe, makanja ko idi maladde yempai. Sementara engka to de nayewa sisseng, de nengka nibantu, ternyata wettu mateta alena manenneng mitaki. Nah, inilah kenapa kita ini engka istilahna tomatoa riolota, saro maseki. Iya. Saro maseki. Nigi-nigi tau yewa siduppa, kenal tidak kenal, saro maseki. Setidakna cawa-cawaki. Namo de te sisseng, tapi aja lalo tamicawa ri pallawangeng de gaga tau. Apalagi engka saddata cedde. Mapatta pada yolo. Iya. Hadirin hadirat kami hormati. Nasaba dene risseng. Doa di antara manusia itu, siapakah di antara kita yang dikabulkan doanya? Tidak ada yang tahu. Ikanjana ko sipulu-pulungi pada-pada, ya wedding jaji engka ri pallawangatta, to ripojinna Puang Allah Ta'ala, ritarima paddoangenna, almarhum mendapatkan ampunan, amalnya diterima dan kita semua ikut. Inaro kanja'na narekko maddeppu-deppungaki, aja talo cadiddi. Nampa engka to tu tau, dena melo sipulung, tuli melo masalah. Isanna matu mate, dega to missengi. Nah, walekki baca-baca di. Supaya de to mate manrasa-rasa. Kege tella de to mate manrasa-rasa. Pertama, itella de to mate manrasa-rasa, engka tau sibawakki, engka tau lalengiki, engka tau mewaki siraga-raga, engka tau millau doangiki. Iyaro itella de na mate manrasa-rasa. Itella mate manrasa-rasa, tellungesso mani, limangngesso mani, okko tengngana galungnge nappa iruntu. Mate manrasa-rasa iyaro. Engkaga melo mappakkoro? Degaga. Namo iya deto. Mate manrasa-rasa iyaro. Okko pallawangenna kamponna tauwe. Ya, mattengngangi mammotoro misalna, majana seddi pallawangengnge, metta nappa iruntu. Iyaro lagi buang mani okko solongengnge. Manrasa-rasa maneng iyaro. Aga appagurana gurutta? Narekko puraki massempajang, goncinna siddi di, narekko puraki massempajang, tabacangngi Fatihah aleta. Di, beda tu Fatihana sempajatta sibawa Fatihah untuk aleta. Biasa mo tabaca Fatihah aleta, Bu? Biasa mo. Iya ko tabacangngi Fatihah aleta, tite aleta. Biasa mo itella tite aleta. Ya, itella tite aleta limaewe. Nasaba iye limae pene mega, mega kedona. Ya, tite limatta. Pikkoni sas ko degaga limatta, ajeta tite. Ya. Ko puraki massempajang, tabacangngi Fatihah aleta, namoni wekka ciceng. Nappa tatutu salawa, tabaca salawat Ibrahimiyah. Salawat Ibrahimiyah. Kega itella salawat Ibrahimiyah? Iyaro ibaca laleng sempajang. Kama shallaita ala Ibrahim, dan seterusnya. Tabaca wekka ciceng. Nainappani tokkoki, Mangolo wattaki, mangolo kibla. Tabaca makkeda salamun qaulan mir rabbir rahim. Ibu-ibu pasti hafal itu karena ada dalam surah, ya, Yasin. Baca tiga kali. Salamun qaulan mir rabbir rahim. Salamun qaulan mir rabbir rahim. Salamun qaulan mir rabbir rahim. Insya Allah. De to mate manrasa-rasa. Tuoki lagi de tapanrasa-rasaki. Contoh misalna, iya ko engka aga-aga yapparelluang, tappa engka tau turungiki, tappa engka tau baliki. Meloka sedding mappabotting. Kere manenni keluarga ewe, kere manenni bali bolata. Bantuki. Apa iya lagi mappatettongi makkarajing he. Iya. Iya ko leletami. Tapi narekko makanjai hubungatta sibawa Puang Allah Ta'ala, insya Allah Allah berikan kita kemudahan. Napaturu Puang Allah Ta'ala, napakedo atina tauwe baliki, bantuki. De napanrasa-rasaki, tuoki lagi, de to manrasa-rasa, apalagi narekko mate memenni. Ah, itu yang perlu kita ketahui. Magi naparellu yagguru iyae, nasaba iyaro itella amatengeng tania cule-cule. Apalagi itella atuo-tuongeng linota iyae isappai nyamengnge. Niga naripallawangatta de namelo manyameng. Melo manekki manyameng. Tetapi masalahna, iyako manyameng matterruki de nengka to masussa, de nairasakan nyamenna gagae. Contoh, sarrangi makkukkue di. Makanja muwi taseta he. Alhamdulillah. Aja ji taddareke, Pak, pura toni tu bosi-bosi. Iya ko sarrangi mappakkue, nappe matu sesso bosi wae liwa riona, isenna matu siminggu maddareke, turi bosi manaha. De mana nangka nawallang essoe. Coba bayangkan. Jadi dalam kehidupan kita di dunia ini, inna ma'al usri yusra. Setelah ada kemudahan, ada kesusahan. Setelah kesusahan, ada kemudahan. Itulah sunnatullah kehidupan kita di dunia ini. Jadi narekko meloki manyameng matteru-teru, dena manyameng pinadditta. Tapi ko puraki masussa, naluru manyamekki, masya Allah. Nikmatnya luar biasa. Kita gere to mappuasae. Iya. Mappammula manre subuh, lettu melona tama mangeribi, wae lupu pa sininna anrewe melo mana nanre. Wettunna Ramalang, masya Allah. Iko loi sappa anre, wae pennoji kantonna. Katoni ye. Lettu matu bolewe, wae rinung bawa siteggo, beppa siddi, massoni. Nasaba pakkitaimi. Masso, aga sana pakkitaimi maliwaseng. Isana matu manre, ceddemi nanre. Itulah manusia sifatnya. Makkotoni he denre itella amatengeng, jamaah sekalian. Kalau kita hidup di dunia ini hanya mementingkan dunia saja tanpa memikirkan akhirat, maka kita merugi di hari kemudian. Aga bettuanganna yahe? Narekko ipahangi makkeda yero lino onroatta manrasa-rasa, nasaba narampe Nabitta makkeda, "Ad-dunya jihadun wal mautu rauhah." Yero lino onroatta manrasa-rasa. Linota lagi untuk kebutuhan sehari-hari, siladdaki manrasa-rasaiwi. Itaja uwai'e mattuju ri galutta, ri dare'ta, siladdaki sappa gas. De'to ga mareji gas e koe? Hah? Bah. Tapi Pak Desa. Pada-pada kampongnge. Makko maneng. Kalau kita berusaha hidup di dunia ini punya susah payah. Manrasa-rasaki ri lino. Maka kalau kita berusaha untuk dunia saja, kita bersusah payah, bagaimana dengan akhirat kita? Ya. Linota lagi siladaki manrasa-rasaiwi, apalagi akhiratta. Ya. Maka akhirat ini, jamaah sekalian, jangan pernah kita sia-siakan. Ipatuju lele waliwi. Di? Ipatuju lele wali. Apa uppanna-uppanna linotami bawa yurusu, yallupai akhiratta, maka ketika nanti meninggal dunia, nappaki macinna seddi, we, melo tokka lo mabbere jama ri masigie. Melo tokka seddi pakanjaki ibadahku. Ternyata apa yang saya lakukan di dunia ini tidaklah seberapa dengan akhirat saya. Ibadah yang saya lakukan di dunia tidak seberapa. Jadi itu ko mate tauwe masessa kale. De'gaga tau mate de nasessa kale. Magai? Nasaba sininna agaga yappunnangi dalam bentuk ibadah, pahala itu tidak seberapa dengan perjalanan akhirat. Yauma kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'udun. Namoni sisebbuki tau makkasiwiang ri lino, nappai sesso narekeng esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Apalagi umurutta 40, 50 taung. Iyaro lagi mammaulu-mauluni. Iyako ipasibanding ibadata, ipasibandingi karesota dalam bentuk ibadah sibawa dosata, wedding jaji matana mopi dosata naiya ibadata. Iyana passabaranna he, na iyana weddikki patamaki suruga duami tu. Iya, duami. Pertama, pammasena Puangnge, riona Puang Allah Ta'ala. Aja tattuangi ibadata. Iya makkoli-koli na menre tana Makkah, pasti sa suruga ka? Belum tentu. Iyako de namaseki Puang Allah Ta'ala, namoni mega ibadah. Narekko de namaseki Puang Allah Ta'ala, de naporioki Puang Allah Ta'ala, kita tidak akan mendapatkan surga. Yang kedua, iyanaritu syafaatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Magi urampai nomoro dua we. Ini adalah bulan Rabiul Awal. Uleng ammauluketta, idi sellengnge. Iperingati maulidna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Bulan salawat. Kalau kita tidak mendapatkan rahmat dari Allah, maka engka mopa itajeng pammasena syafaatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Detu gaga matu nabi mampiai limanna umma'na kecuali Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kupakkolingi di, detu gaga matu nabi sappai umma'na ko naraka, mampiai limanna patamai suruga, kecuali Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Pekkoi carana ilolongeng syafaat Nabitta? Makkeda ale malebbina Nabitta, "Man shalla alayya wajabat lahu syafaati." Nigi-nigi tau mega salawatna ko Nabi Muhammad, maka lolongengngi pattulunna Nabitta matu esso ri monrinna. Maka banyak-banyaklah bersalawat sebagai wujud cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang kami hormati, disuka paimeng. Maka ketika kita mengetahui tujuan hidup kita di dunia ini, yaitu memperbanyak bekal kita, selama engka mopa kesempatan nawerekki Puangnge, manfaatkan dengan sebaik-baiknya. Iyaro idi malole mopa ganrusu memenni. Aja tatahangi, aja tatajangi aleta, maka de topa bajang. Waktu memang terus berjalan, tapi belum tentu umur kita sampai di situ. Apalagi matu ko dicau i ramalangnge tamai uleng dua. Ya, kita semua berdoa mudah-mudahan umur kita dipanjangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau waktu itu terus berjalan, tetapi masa usia kita belum tentu sampai di waktu itu. Jadi kalau misalnya masih ada kesempatan yang Allah berikan, engka mopa tutungan nawerekki Puang Allah Ta'ala, pakkiguna madeceng. Aja tacapai. Karena selamanya kalau kita hidup di dunia ini, beranggapan bahwa engka mo baja, cocok ni engka mo baja, tapi belum tentu idi engka ko baja. Belum tentu. Malam hari ini saja belum ada jaminan, jamaah sekalian. Belum ada jaminan. Tapi kalau kita punya niat baik kepada Allah, makkada ko baja ko dicau, melo na pakanjaki wi sampajakku. Melo na pakanjaki hubungakku padatekku rupa tau. Melo na pakanjaki sikirikku, pangajikku, dan seterusnya. Maka insya Allah, iko mateki matu konniwi. Nangka mo niat taunna wenniewe, insya Allah semua yang kita niatkan akan menjadi amal di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi narekko engka niatta makalelleng, turi makkadami, "De topa bajang, tarosani jolo to malolo betta-bettaki cedde." Iyanaro nacata malaika'ero. Mateki matu depa to toba, gangkana iyemero turi nacata malaika'e, jata matteru-teru. Kenapa? Karena tidak pernah berniat. Jadi, ero itellai niat nisful ibadah, termasuk sipole-pole ko pakkasiwiangnge. Jadi, manniat moki. Contoh, ero turu niakeng mudah-mudahan menreka tana Makkah sapu Baitullah. Manniaki matteru. Namuni tungguki 40 taung. Ya. Manniaki matteru. Iko meloki massempajang, manniat memanni ri bolata, meloki mangaji, anniat memaki. Ya. Depa to mita Kurang, manniat memanni, oh, engkaro akurangi meka matu mangaji. Gangkanna turi mattelevisi, ma-Facebook, ma-TikTok, naluppe mangaji. Engkana niatna. Engkana niatna. Apalagi ko narekko ipigau memanni. Semua amal-amal kebaikan yang kita lakukan inilah nanti yang akan menjadi jalan supaya namaseki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa iyako degaga niat, de dissa pakedo alewe. Iya, de dissa pakedo alewe. Magai nasaba engka metto tu aga-aga manniaki lagi belum tentu ijama. Apalagi narekko de memanna gaga niat. Iyako manniaki engka cinna, engka elota cedde, wae, Puraka ro nangnge mannia massempajang sunna. Puraka ro nia nangnge mappuasa ko baji ko dicaui. Puraka nia nangnge massikkiri, mangaji, massidekka. Tapi ko disisa na gaga, natamai toni kuttu ta cedde. Aya jasana, bajapi ko dicaui. Tuli engka toni ko dicauna. Ya. Aga je bahasana ro ko dicaui. Ko dega caui. Pangka to tu aga-aga, ya, istilahna makkada ko dicaui. Keto makkada ko dega caui. Ya. Kalau orang yang ahli dunia, tuli makkada tu ko dicaui. Ya. Ko dicaui. Bettuanna ro insyaallah, ujama motu, lomoka tu. Kalau kita memikirkan hal-hal seperti ini, jamaah sekalian, sampai kapan? Ittana nae wettu atuo-tuongeng nawarekki Puang Allah Ta'ala. Sudah lama Allah berikan kita nikmat hidup di dunia ini, jamaah sekalian. Jangan kita sia-siakan kesempatan yang Allah berikan kepada kita. Selama engka mopa kesempatan nawarekki Puang Allah Ta'ala, pada loni mai. Nepasipulung madecengi amala-amala madecetta. Nasaba nasa Puang Allah Ta'ala, "In ahsantum, ahsantum li anfusikum, wa in asatum falaha." Narekko pigauki deceng untuk aleta. Makkotoro jata, lisu lao ri aleta. Narekko decetta ijama dengan karena Allah, maka kita akan mendapatkan pahala besar. Kalau kita tinggalkan keburukan karena Allah, maka kita akan mendapatkan hidayah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi pertanyaanna, irisseng lagi aleta mate, mega mopa tau macapa, apalagi narekko de memang irisseng. Engkaga misseng alena ko melo mate? Missessa makkada, "Mateka matu," tapi de nirisseng makkada uppanna, esso aga, tette siaga, kenro, iyaro agaga de nirisseng. De napada sedding tomatoa riolota di. Engka memang dapi mappakkoro di. Engka dapi. Nisseng alena makkada, "Nak, meloka tu mate tette sikoe. Olli maneng keluargaewe." Engka biasa ko barru laui mattasia, nucuritangnga ero appona, appona mani apa lato-lato. Tomatoa. Makkada wettunna melo mate napasipulung maneng keluargana. Engka maneng maddeppungeng, tellungessoni madang depa namate. Jadi mette i appona maddeppe, "Nene, depa ga tamate tu?" Cauni, cauni ro appona mitete makkada, "Wasa je meloni mate." Masya Allah, engka nala siuleng. Madisingi pemeng. Ya, madisingi pemeng. Wedding jaji engka kuro ri pallawangenna keluargana millau doangi, "Eh, Puang, tapalamperi kasi sunge'na tu." Atau wedding jaji Puang Allah Ta'ala nawereng mopi kesempatan untuk tobakengngi dosana. Nasaba okkomi tu lino berlaku amal saleta. Yang kedua, okko tomi lino berlaku tobae. Iyako tasia-siakan kesempatangnge beramal soleh ko lino, anrangnge millau toba ri Puang Allah Ta'ala, maka ketika meninggal dunia, yang kita lakukan adalah mempertanggungjawabkan amal-amal perbuatan kita. Iyaro denre di, iyako engka mopa kesempatan nawerekki Puang Allah Ta'ala, pakkiguna madecengi. Jangan disia-siakan. Iyako rumusna anre gurutta pattarekae makkeda, iyatu Puang Allah Ta'ala de nengka nasalaiki. Idi'mi salaiwi Puang Allah Ta'ala. Iyaro Puang Allah Ta'ala de nengka nallupaiki. Idi'mi mallupaiwi Puang Allah Ta'ala. Iyaro Puangnge de nengka nabbokoriki. Idi'mi mabbokori Puang Allah Ta'ala. Aga buttinna? Eganna mo tau madosa, takkalupa ri Puang Allah Ta'ala, de nassempajang, tapi mamma moi tinrona. Manyameng mo anrena, tuju dalle'na, iyana he pakkamasena Puang Allah Ta'ala he, ri sininna makhlukna. Semua makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tidak beribadah kepada, yang lupa, yang lalai kepada Allah, masih diberikan rezeki. Okko ki jolo mappikkiri he. To de naturusi perintana Puangnge, to madoraka, tetapi makanja mo pakkalinoanna, iurai pappinyameng ri Puang Allah Ta'ala, karena dia adalah makhluk ciptaan Allah. Beda dengan orang yang beramal soleh tadi. Orang yang beriman tadi, lettoiwi batena Puang Allah Ta'ala wada-wadai. Lettoi batena Puang Allah Ta'ala murusu'i atanna ya engkaewe mancaji to mateppe anrangnge to mitau ri Puang Allah Ta'ala. Diberikan keistimewaan oleh Allah. Aga keistimewaanna? Ipassalama'i. Tongengngi nangnge no to de nassempajangnge, to madorakewe, manyameng tinrona, belum tentu matu ko moto'i, manyameng batena moto, engka mapeddi ulunna. Ya. Engka nacipi tanga, apa ko yolona pintue matinro. Lenya paringerranna, Dan seterusnya, dan seterusnya. Engka to tau makanja anrena, tapi belum tentu iro anre mabbarakka ri watakkalena. Mancaji lasa, beda dengan orang-orang yang saleh. Orang yang taat dalam perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuju anrena mancaji aga senna pabbura iro anrena iya nanrewe. Maka inilah yang perlu kita kaitkan dalam kehidupan kita, jamaah sekalian, bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa bersama dengan kita. Tinggal bagaimana kita menjalani hidup ini sesuai dengan aturan-aturan agama. Apalagi idi maneng yahe, insya Allah, yakinga nawerekki Puang Allah Ta'ala asagenangeng lino. Engka waramparang nataroangki Puang Allah Ta'ala. Inaro waramparatta ipake untuk makkasiwiang. Engka biasa taneka makkada, "Ustaz, iyaro itella waramparang ibawaga mate?" Pappibalikku, ibawa. Sibawaki waramparatta mate. Pekko carana? Ikiring iyaro waramparatta ro. Iyako okkomi bawang lino mancaji to sogi, rogiki. Iyako okkoki lino mancaji to sogi, sogi tokki ko ahera. Pekko carana? Iyako engka napappinyameng nawerekki Puang Allah Ta'ala berupa harta, maka harta itulah yang kita pakai untuk beribadah. Ipakanjaki sekke'ta, passidekkata, terutama engka wakkape'ta. Inaro denre uporampengki, ada amal jariah, itella amal jariah, mateni turi jokka mopi amala'e. Apa aja amma tarennuangngi makkeda engka moro matu beneku millau doangka ko mateka, belum tentu. Apalagi ko janda lolo. Anakta nurusui nalena. Paling ero 100 essona ningerrakki. Nala taung, 5 taung nelo yase nallupaini. Jangankan aleta ningerrang, ki uburuta lagi de nengka nacelle-cellengiki. Iko engka mo amal jariata. Amala mallaritta, Masya Allah. Inilah nanti ketika semua orang sudah lupa kepada kita, tetapi ada amal jariah, amala mallaring, Masya Allah. Turi engkana iya nyamang-nyamangi laleng kuburu. Inaro mabiasa iya upodangi indo anakku ri bolaewe. Makkedaka baja sangadina rekko to masagena engka dalleta cedde supaya engka to wakkepe'ta. Engka tana wakkepekeng, apa dua tellu tana abberangi untuk pesantren, panti asuhan, untuk agama. Insya Allah, iya manaro matu iduppa. Engka to yappunnai ko lino, engka to yappunnai ko ahera. Jangan sampai komi bawa lino melo masennang, yallupai aherae. Nah, inilah yang perlu kita cari sekarang, bagaimana supaya kita meninggal nanti, walaupun orang sudah lupa kepada kita. Sisami sitaung ningerra ko malleppai tau nabacangi Fatihah, iyaro lagi merekka Fatihana. Pa nakeddai gado-gado. Iya. Kalau kita punya amal jariah, engka wakkapetta, engka aga-aga taro makkeguna ri pada rupa tau, Masya Allah, itulah nanti akan memberikan kita kesenangan di alam kubur kita. Kesenangan nanti di akhirat, jamaah sekalian. Jadi pada loni mai, agi-agi tappunnai makkukkuehe, maka jadikanlah, jalankanlah sebagai amal ibadah. Jangan disia-siakan. Namoniro misalna engka mate makkeda iyaro iya kasi to kasiasi ma, to peddi ma, iyanaro parellunna kesempatan nawerekki Puang Allah Ta'ala. Kalau kita sudah tahu diri kita miskin, tidak punya apa-apa, maka jangan malas-malasan beribadah. Idi tona kasiasi, idi tona makuttu massempajang. Yapo to to sogi e, alena sogi tapi dena sempajang, kan kamu waramparanna. Tapi idi tona kasiasi, idi tona makeddi, ha? Idi tona makuttu massempajang, idi tona makeddo, idi tona matojo ati. Appunnai manenni, mate bawanno. Pangka meto tu mappakuro. Siladaki patujui, assempajaki wahe, macoa-coani tu, makkeda, "Monri topa siha, mate bawammi tauwe." De napahang makkeda, dunia ini tempat kita untuk berusaha untuk akhirat dalam bentuk ibadah. Kalau tidak ada bentuk ibadah, maka kita nanti di akhirat akan menjadi sia-sia, jamaah sekalian. Yang terakhir, upagguruangki, ada lima alam yang kita tempati hidup di dunia ini. Pertama, ada yang namanya alamul arwah. Yang kedua, alamur rahim, okkoki wettanna indota. Yang ketiga, alamus syahadah, alamud dunia. Janahe linoewe. Ini persinggahan ketiga kita. Jadi kehidupan dunia ini adalah kehidupan ketiga. Engka mopa kehidupan selanjutnya. Jadi dunia ini bukan akhir dari kehidupan kita. Masih panjang perjalanan, tula zaman. Perjalanan kita masih panjang. Setelah kita berada di alam dunia, akkareso manenni untuk akhiratta. untuk menjemput yang namanya kematian. Nah, denre ro padakki supaya de to mate manrasa-rasa, taamalkan iyaro. Terutama yang paling utama, pamegaiwi passidekkata. Sedekah itu bukan hanya harta, bukan hanya uang, tetapi tenaga kita seperti ini adalah sedekah juga. Iya maneng ro matu yang nyameng-nyamengi, jamaah sekalian. Nanti ketika menjelang wafat, menjelang sakaratul maut, ko ki jolo magguru si. Ya ko engka tau irita madang, Ibu? Ibu? Biasa ki mita tau madang? Biasa ki madang? Makkutana ma, aja itu macai. Ya ko mita ki to madang, aja tite-tewi. Aja tite-tewi. Akkitaki, oh, masessa tauwe narekko madangngi. De tu gaga tau noloiwi itella sakaratul maut masennang. De gaga. Masussa maneng. Magai, makkeda Nabitta, sininna tau meloe mate, nitani amala'na. Upakkoling ini, sininna tau meloe mate, nitani tu amala'na. Makanya ketika orang yang sakaratul maut itu, engka mattokka-tokka, engka makkawea, engka gora-gora, magai, nitani amala'na. Amal apa itu? Tergantung selama dia hidup. Kalau selama hidupnya lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, masessa, turi mattokka, bettuangenna, "We, melo ka lo masigi e, aja saja jolo o mate." Melo niaga macawe ni tu e. Makkaweani limanna, nappa melo massidekka. Na dena gaga wettu, sakarana tu he. Sudah sakarat itu, sudah menjelang matinya, tidak ada lagi waktu. Ettamu nawareng Puang Allah Ta'ala kesempatan tu, malampe umurumu, malampe wettu nawareng Puang Allah Ta'ala, tapi tidak ada lagi waktu. Jadi kalau ada orang yang sakaratul maut, kita makkada makaleleng modele'na, aja mo tappa makkadaki, "Ai, neraka iye." Belum tentu. Engka tau irita biasa marica tujunna, okko he, aga jasenna ye? Linrona. Iko marica tu tujunna linrona, insya Allah to madeceng iye tu. Ye. Apalagi narekko marakko timunna. Ye. Iko marakko timunna na mangolo-olo yase, insya Allah to makanja parengngerang ri Puang Allah Ta'ala iyatu. Iyamitu narekko manenna kalelengngi, tania bahasa agama napau, maka parellu tabicikang docilinna. Tabacangi, "A'udzu bikalimatillahi tammah min kulli syaitani wa hammah wa min kulli ainin lammah." Wedding jaji pakolonto-lonto ke setang. Atau pernah bersekutu dengan jin kafir. Atau bersama dengan iblis, tadampaika sanro-sanro cedde. Maraji tu, maraji. Aja mo tamasela, tabicika moi. Nappa tabacangi, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim." Iko meloki maggurui iye, tagguruni kasi bapu imangnge. Lengka'ni koro. Kalau ada orang sakaratul maut, takkatenni tujunna wettanna. Ibu, wettanna di, pada-padatta. Iko burane, burane. Makkunrai, makkunrai. Iko mapella mopi tujunna ye wettanna he, tabicikengi la ilaha illallah. Lakkinu mautakum bila ilaha illallah. Iko mapella mopi tujunna ye, nulle mopa tu pasidapi nyawana. La ilaha illallah. No menre, no menre napasana tuju arona. Dena tu nulle paui la ilaha illallah. Makkada mani, "Allah, Allah, Allah, Allah." No menre, no menre napasana, natujuni tigerona galagana. Yako okkoni tujunna galagana, yako tigeroe, dena tu nasampurna Allah. Makkada mani, "Huwa, huwa, huwa, huwa." No menre, no menre napasana, gangkana meni paccu. Iko to makanja mate tu, insya Allah tujunna serrana menre nyawaewe. Ampe tu narekko engka to mate aja nakko ke tujunna ulunna monro. Idi amma na nacabu. Sibawa tujunna ajewe. Iyako tau maja tu, tau madoraka mate, cappana kanukunna aje messu iro nyawae. Weh, sessa pagaha. Ko menuru haddese e, de gaga tau madang balomo, masessa maneng. Masessa maneng. Namuni anak loloe, masessa to. Manessaro anak de gaga dosana. Yako no menre, no menre napasa meni paccu nyawae. Maka yang kita bisikkan adalah ah, ah, ah. Biasa tatumpu ajeta, Bu Jiri. Biasa tatumpu ajeta. Ah, ponconami ah, tapi hakikinna Allah. Iyeno ritella sikkiri'na tubue, sikkiri'na atie, sikkiri'na nyawae. Biasakanlah kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu bekal kita menghadapi yang namanya sakaratul maut. Iyaro narekko meloki magguru la ilaha illallah, tapassikkiri tubutta, tapassikkiri atitta, tapassikkiri nyawata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.